Бүгүнергэ өлөн эбеңки национальный улугар өлөн сапкостар элебите бүгүн бие сылыгарын аллах табахаттар үгэс булбут бурахниктер айтылынан сүлөт күнүттөн Филипп Аманатов репортажа. Elbahatır bir tabağa dizinasyonlarının atır ölen safkoz beyo BNB sıllağı gibilöyen beletiyatı. Tögürük sıllı ergitçi hağız kallarının ngır sıllıcan ölelir tuğunları xoğuncanın yörüylerin ölesi ölen ebe beregar olaqtağıqtar ılcıtlar mıhunlular. Oryonu kendine tabağa dededen ördüktük tutargı öle xamnas küske ıtılılar. Bugün bir yaka ulaqan yörüyü, bugün bir yege bu ebenki narılda, ebenki jono hami ulaqan brahanyaga, tababır brahanyaga, onu gıcıtlar bu kalerler, bilgin bir ulus putugar, paramışlığına şkilenerler, onun tohbar, sirbay kostur terilteler bit, halayatçılara kalenler, bir yedin kıtta yürü bütün ülesterler. Yübülöydağ tabahıtlar, tülgeleri elbaq ılcı sılcan kören soğuyan mahtayan bandılar. Хотелось бы поздравить жителей Оленёкского района с этим замечательным праздником, главным праздником, выразить уважение тем, как вы относитесь к своей земле, к тем, как вы сохраняете свои обычаи, ну и заверить, что мы всячески будем стараться сохранять экологию северной природы, бережно относиться к тому, что мы ведем здесь деятельность. Сылгы бирды ытылар күтүлө абраанник сылтан сылай тәрәһенә кеңән солтата улатан ер. Көс ол, мен табахат болом, әр жонларгы мәксі конкурстары, тәріптелерін ұрағат ұтуғытуғар националы таңғатанлыға әбенки ағын көрігі арас әгәргі күрақтары ұтылынылар. Оттан мәнчі боларын көрдік, әлбәк көрәшіні, ғылжатшіні, табахаттар көрәқтері тардар. Сырғалақ таманан сүрден бастабы 2015 сыл бастыңғы көз ғыл жи керген аға бағалығар, ұстады бірге жергер Дмитрий Андреевка, ұрыон бағалыға Александр Иванов бұран бірес ұлақта отам. Табахаттар сүлеттерін ұлжыттары бары да әлі тұтырдақ кілен табахаттарға бәлі қуынан үйірілерін үйірдіттілер. Қағыстан ағаны тұғындайын бір месілі әтчевін, 102 бол әтчевін. Екі ұл бастығы месті олым ғырғы үйірдіттілер. Бұл екі сылым бастығы месті олым. Филипп Аманатов, Вера Ларионова, Саха телевидение, Өлән.